بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна дара вай доьшуш дерг шайх Сулайман бин Насир Ӏалвана. Тховса: باب عقوبة الذين لا يجاهدون في سبيل الله ولا يعينون الغزاة ولا يخلفون بالخير في أهلهم. ТӀаккха хӀара бекхам буьйцуш, цу нахана бекхам буьйцуш баб ду хӀара, Делан новкъахь джихӀад дина хилла боцуш болу, иштта Делан новкъахь гӀазот деш болчу нахана гӀо дина боцуш болчеран, я церан буха бисина гӀазоте баханчеран цӀахь бисина болуш болу доьзале дика агӀор хьаьжна а боцуш болчу нахана хир болуш болу бекхам. ХӀара 21-гӀа хьадис ду хӀара, кху 40 хьадис юккъара пайхамаро дийцина. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Абу ХӀурайрас дуьйцу: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغز ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من النفاق، من نفاق. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من مات ولم يغز, ша велларг гӀазот ца деш, гӀазот ца деш велларг, ولم يحدث به نفسه, я и гӀазот дан деза аьлла шега дийцина а воцуш верг, шена дагадаийтина а воцуш верг, مات على شعبة من نفاق, мунафикъаллах цхьа дакъа а долуша лийр ву и стаг. СубхьаналлахӀ, АллахӀа лардойла вай нифакъаллаха. Кху хьадисехь Ӏеламчу наха боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот дан деш боцуш болу нах, гӀазота бух бетталуш болуш болу нах, уьш мунафикъ нахаха, гӀазот ца деш Ӏийна хилла болуш болу мунафикъ нахаха тарвина иза. Пайхамар замангахь а хилла мунафикъ нах бух бетталуш, гӀазоте бахча цигара бахьанаш хьийзадеш юхабоьрзуш хилла уьш. ТӀаккха кху хьадисехь гӀазот дина а воцуш цкъа, я и дан деза аьлла дагадеана а воцуш, шен дегӀе дуьйцуш воцуш, Ӏеламчу наха и дийцар бохуш дерг муха ду иза аьлча, масалан, иза бес-бесара хила тарлуш ду иза. Цо шен даг чохь шен гӀазот дан дезаш вуй хууша, ша цунна беш кечам хилар ду стеган, масалан, муьлхха агӀо елахь, Ӏилман агӀо елахь, я герз агӀо Ӏамайойла цо, я лоьрий дешар агӀор хилойла цо, гӀазотана кечам беш ву ша аьлла, шен дегӀе шена хьахош хила везаш ву-кх бусулба стаг ша гӀазот дан дезаш хилар. И шен дегӀе хьахош воцуш хилла верг, я цунна кечам беш воцуш верг, и дан деза, я и цкъа и дан дезаш дац, я и дан дезаш ду аьлла шена хеташ воцуш волу стага, ша и дан дезаш дац аьлла хеташ волу стага, и иштта велча, мунафикъаллах цхьа дакъа долуша лийр ву иза боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху хьадисехь, субхьаналлахӀ, адама гӀазот ца деш, я и гӀазот дан деза аьлла шен дегӀе дуьйцуш воцуш велларг мунафикъаллах, цхьа нифакъаллах цхьа дакъа а долуш лийр ву иза боху. ТӀаккха муха хир ду цунех хьал, и гӀазот деш болуш болу, Делан новкъахь къахьоьгуш болуш болу нах байа а бойуш, я и гӀазот дац шаьш дарам, шаьш дарам дуьйцур дац, и гӀазот дац, иза джихӀад дац, иза Делан новкъахь тӀом бар дац бохуша, мелхано иза дӀадаккха гӀерташ, цунна дуьхьал бевлла хилла болуш болчу нехан хьал муха хир ду тӀаккха? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь вуьйцуш волу стаг, ша и дан а ца деш, и дан деза аьлла дага а ца деана велла волуш волу стаг, мунафикъаллах цхьа дакъа долуш лийр ву иза бохуш хилча, иза дан а дац, я дан дезаш дац, иза наха лелош дерг нийса а дац, я иза нийса тӀом бац, боху, и керстанах байа мегаш бац, цу керстанах царна дика хила везаш ву, тӀаккха цу керстанах царна кӀеда-мерза хила везаш ву бохуша, бусулба нах бехбеш керстанахана хьесталуш болуш болчу нехан хьал, церан мунафикъал мел доккха хила деза тӀаккха. ХӀокху сийлахь волчу АллахӀо лардойла вай мунафикъаллах. ТӀаккха иза, и 22-гӀа хьадиса хьаоьцур ду вай. Иза а хӀокхунах, хӀокхуьнца догӀуш хьадис ду иза. Абу Умамас дийцина хьадис ду иза пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يغز أو يجهز غازيا», ша гӀазот дина воцург, я и гӀазот деш волу Делан новкъахь къахьоьгуш волуш волу стагана гӀо дина и кечвина воцург, «أو يخلف غازيا في أهله بخير», я оцу муджахӀиди, оцу Делан новкъахь къахьоьгуш волуш волу стагана, цуьнан доьзалане хьожуш, дикачу агӀора церан гӀуллакхе хьожуш воцуш верг, «أصابه الله بقارعة», лекха сийлахь волчу АллахӀо бала кхачор бу оцу стагега. ХӀара хьадис Ӏалванас боху, رواه أبو داود وابن ماجه، وفي إسناده القاسم أبو عبد الرحمن. Къасим Абу Ӏабдуррахьман бохуш волу передатчик ву кху хьадиса юкъахь боху цо иснадехь. لا بأس به إذا حدث عنه ثقة. Тешаме болуш болчара цунах дийцича, оцу Ӏабдуррахьман Къасимигара хьадис хьадийцича, и хьадис хӀума долуш хьадис дац, мегар долуш хьадис ду иза боху цо. ТӀаккха и хьадис вукхунна царна хӀоьттина, далийна шайх Сулаймана цунна тӀехь. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина гӀазот дина а воцуш, и гӀазот дан дезаш дац, и дан деза аьлла а хеташ воцуш, иза дегӀе дуьйцуш воцуш волу стеган хир долуш долу хьал. Лекха сийлахь волчу АллахӀо лардойла вай мунафикъалла, лекха сийлахь волчу АллахӀо шен новкъахь къахьоьгуш болуш болу, бусулба дин дӀахӀотто гӀерташ болу наха АллахӀо толам лойла, АллахӀо аьтто бойла церан. والحمد لله رب العالمين.